Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau hokotaki mai he faahi malolō tino ke he gagao dengue kua ha ha agaia ke he motu he magaaho nei mo e fakatumau ke fakailoa ke mailoga he tau tagata e tau hatakiaga. Ko e faahi tapu kua mole, nākai fai tagata kua hoko atu mo e dengue, ka ko e faahi tapu nei, tokoua e tagata foou kua moua mo e kua toka a laua nei ke he fale gagao. Ko e talahauaga tali mai he moua e dengue ke he motu, ko e 49 e tagata ne kua moua mo e pehē mai e faahi malolō tino, pete ni kua nākai loga lahi a lautolu ne kua moua ke he magaaho nei, ha ha agaia e gagao nei ke he motu. Ko e taha mena foki ha kua kitia kua lahi e palapala mo e tō e uha, lahi agaia e tuahā to fai tagata lafi ki luga ka moua he dengue, ha ko e mena ko e namu ne kua fa mahani ke uta fano e gagao nei, ko e tolu e faahi tapu he maeke ke uta fano e dengue. Kua mahuiga ke mailoga he tau tagata he motu, nākai la fano kehe e gagao nei mo e motu, mo e kua lata ke fakatumau ke fakameā e tau loto kaina, mo e moumou e tau nonofoaga he tau namu, ka e aua neke fakatali ke fai tagata ka moua e gagao to o atu laia ke fai mena taute. Ko e hatakiaga he faahi malolō tino ke lata mo e motu, nākai la oti e gagao dengue fever ke he motu. Ko e pogipogi Ua he faahi tapu nei ne fakailoa ai e faahi fakafua penisini he Fakatufono ke he tau hikihikiaga ke he tau totogi ke lata mo e penisini, pihia foki mo e kese. Ko e totogi ke lata mo e 1 e lita penisini kua malikiti hake 5 e sene mai he 2 e tālā mo e 69 e sene ke he 2 e tālā mo e 74 e sene. Ke he kese, ko e totogi ke lata mo e lupo kese 9 e kilokuleme, malikiti hake 4 e sene mai he 52 e tālā mo e 30 e sene ke he 56 e tālā mo e 30 e sene. Nākai fai hikiaga ke he totogi he tisolo ke he magaaho nei. Ko e faahi tapu nei kua fakaoti tuai e tau mahina fakailoa ko e tau mahina tō afā he motu. Ko e tau magahala afā kamata mai he aho 1 ia Novema ke hoko atu ke he aho 30 he mahina Apelila. Fakaaue lahi e faahi fuafuaga matagi ke he tau lagomatai mo e tau levekiaga he tau tagata ke he tau magahala ia. Ko e falu a tau lekua tupu fakaofo, kua fai mafuike ne tō ke he tata lahi ke he motu ko Toga mo e logona foki e falu tagata he motu ko Niue. Ko e mafuike nei ne 118 e hokulo mo e moua ai 435 e kilomita ke he faahi lalo ha Niue. Ka e tata lahi ke he motu ko Vavau, ko e 92 e kilomita ke he faahi toga ki lalo. Tō e mafuike nei he 15 e minute he mole e matahola 11 he pō Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e taha fonoaga ke lata mo e tau manatu fakakite he tau motu atu Pasifika, ke fakamaopoopo ke lata ia mo e taha fonoaga lahi he lalolagi, ne fakahigoa ko e Rio 20, ke he hikihikiaga he matagi. Pehē e Lilifu Palemia he motu, fiafia a Niue ke omoi e tau fakatutalaaga ke fakahagahaga mitaki e tau puhala leveki mo e tau lagomatai ke he tau lekua mai he hikihikiaga he matagi. Pehē a ia, kua lata ni he tau takitaki he tau kautū oti ke fai kaufakalatahaga ke he tau fakaholoaga nei. 20 e tau he o mai e tautolu, kua kitia e tautolu ke fā lā e matakau, po ke fā lā e matapatu mena ne kua onoono a tautolu ki ai. Fakamua, ko e tau scientist mo e ha lautolu a tau kumikumiaga, mo e fakakite mai ki a tautolu, ke ua aki, ko e fifiliaga he tau takitaki he tau kautū, hagaao ia ke he tau mena ia. Ke tolu aki, ko e tau fakatokatokaaga ne kua maeke he tau kautū kehekehe ke fakaaoga, ke tukutuku hifo ai e tau gas emissions, CO2 emissions he ha tautolu, mena ke fakaake ke he tau tupe ne foaki mai ke lagomatai aki. Ti ko e tau mena ia, ne kitia au he magaaho nei, ne kua tuku kua pehē kua fakavihu aki e tau mena ha kua taha ni ka ha e fakamaopoopoaga he falu magaaho ti igatia ni e tagata mo e lali ke pehē ke hako ai, hako ai, hako ai. Ti ko e manako ke fakakite ha Niue e tuaga ke he utaaga he ha tautolu a tala ki Rio, ka fano e taha hukui ha tautolu ki ai. Ko e we need to make e mena ne fakahigoa ke political decisions, ko e talia nakai e tau fakatokatokaaga, po ke tau poakiaga ne taute mai e tau scientists, ka talia, Talia nakai ke tuku hifo e CO2 levels, ka talia. Ko e tau mena oti he tau takitaki ia. Ne tuku ni ke he Kapeneta ha tautolu, ne fakatai au e mena nei i Durban. Pehē au, ko e tau takitaki he kautū he magaaho nei ko e Kapeneta he lalolagi. Kua lata ia mautolu ke fono tuga e Kapeneta he lalolagi. Ai ko e tau tagata scientist a mautolu, ai ko e tau tagata he tau tupe, ko mautolu ko e tau tagata kua lata ke taute e tau poakiaga ke lata ai, ke tau fakatokatokaaga ke lata ai mo e climate change. Ka o atu a mautolu ke lafi e tau mena ne tai ke he mena nei. Ti ko e mena ia ne manako ai au ke he mena. Ti lahi fiafia, talia he Ekepule ke tuku ai e mena nei ke he fonoaga ha lautolu. Manako foki a ia ke fakailoa kua lata he tau matakau lagomatai ke leveki mafiti atu ki a lautolu e tau motu kua ikiiki lalahi. Tuga ni he kitia e tautolu, loga mena ne kua moua e tautolu he magaaho nei. Ka e tuga ka pehē kua moua valavala agaia ni. Ai la moua e tau mena lalahi ka hane fai tala he tau lalolagi. Nākai ni ko tautolu ka pihia ke he tau motu ikiiki tuga Kiripati, ko Tuvalu, ko Tokelau mena. Ti ko e tau motu haia ne toke lalahi he magaaho nei. Ne ha ha i ai e fakatutalaaga ha mautolu he tau takitaki he atu Pasifika, ti pehē au ki ai, ai toke lalahi a Niue. Fakaaue a Niue ke fai tupe lagomatai ke ta mai ke lagomatai ke he tau gahua ha tautolu. Ka ko e tau motu ne toke lalahi kua lata ia tautolu ke foaki atu mua e tau lagomatai ki a lautolu ia ko Kiripati, ko Tuvalu, ko mena po ko hai ni e tau kautū he tau motu ne tō hagahaga ke lalahi, ha ko e tokolalo lahi nofoaga he tau tagata ha lautolu. Ti ko e mena ia ha ko e ne mau agaia ni e onoonoaga ia ke taute taha fakaholoaga, ke uneune hifo e tau CO2 emissions, ke uneune hifo e temperature rise ne fai tala a tautolu ki ai, mo e fakamukamuka e tau tupe ke lagomatai ke he tau kautū ne kua lauia ke lalahi he magaaho nei, lata mo e fekau nei. Ko e mena ia ha ko e ne pehē ai, ko e mena ne tupu he magaaho nei, kua lafi oti e mautolu e tau mena fā ia ne fakamaama atu. Ti kua ai maama, ko e heigoa e tuaga. Pehē au he fono a mautolu, ha ko e mena pehē foki ni Minisita ki a au. Ti ko e o ki Rio ke ha, ti pehē au, ai maama, ko e fano ke ha, ka ko e fano, kaeke ko e fano, ko e fano ha ko e politika, ha ko e tagata politika, ko e takitaki he kautū. Ai ke fano ha ko e tagata climate change, he scientist, ai ke fano ha ko e tagata iloilo ke he tau puhala moua tupe mo e ha, ai ke fano ha ko e mena fai tupe, ko e fano ke fai fifiliaga e tau takitaki he tau kautū ke lata mo e fekau nei. Ko e heigoa ni e tau mena ne kua lata ke fai fifiliaga ki ai. Laulahi e tau fakatutala he talahau e ia kua lata ke fai onoonoaga e tau takitaki he tau motu, ke aua neke lafi auloa e tau fakaholoaga kehekehe, ka e fakamahino ke he fifiliaga ko lautolu e tau takitaki he tau kautū. Ko e tau matutakiaga ke he mouaaga ke he tau mena kai, fakamatutaki he tau puhala moua mena kai mo e tau koloa, ti pihia foki ke he tau puhala ke mailoga e tokoluga he tau totogiaga ke he tau mena kai, hane fai fakatutala mo e hakahaka ki ai e taha matakau lahi he lalolagi ko e FAO, mo e faahi gahua fonua tō akau mo e futi ika he motu, mo e falu tau tagata mo e tau pisinisi he motu. Pehē e taha ofisa he faahi gahua fonua tō akau mo e futi ika ko Natasha Tohovaka, ko e tau fakatutalaaga he faahi tapu nei, fakalaulahi ke he tau totogiaga he tau koloa kua lahi e tokoluga. Ko e mena lahi ni ke he falu a tau fakaholoaga ke he tau tau kua mole, ko e tau lahi e tau mena kai kakano ni ha ko e tau tau he tau freight, pihia ni mo e falu he tau koloa kua moua he tau tagata, tau koloa gahua fonua, fertilizers mo e tau mena pihia ni kua ati kua tō tokoluga pihia e tau koloa kua ta mai he, kua tō e tau tagata ke he tau fonua ha lautolu. Ka ko e onoonoaga foki, kua kitia ki ai kua lahi ni e tō he ha tautolu a tau tagata ke fakatau foki e tau koloa kua tau mukamuka ai ke he tau fale koloa ne kua ta mai ai he tau motu kehe. Onoono atu ki ai foki kua nākai mitaki lahi kakano ni ha kua tū tokoluga foki e tau falu a tau gagao tuga ni kua fa onoono a tautolu ke he obesity, po ke tau gagao suka kua tū tokoluga. Kakano ni ha kua kitia kua lahi e tū e tau tagata ke he tau koloa nei kua ta mai i fafo, ke lata ia mo e tau mena kai, ke lata ia mo e ha lautolu a tau magafaoa. Pehē foki a ia, lahi foki e fakalaulahiaga ke he fonoaga ha ko e tau puhala ke moua lagomatai, mo e ko hai ke matutaki e tau fakaholoaga, mua atu e onoonoaga ke he tau fuata he motu. Lahi e lagomatai ha FAO ke foaki mai e tau tupe lagomatai, po ke tau koloa ke lagomatai aki ha tautolu a tau tagata he motu, ke maeke a lautolu ke taute ai e tau, po ke ta mai e tau moa, taute a lautolu a tau faama moa. Ta mai e tau tega akau ke fakalahi aki e tau mena kai nei kua tō e tautolu ke he motu. Ka e pete ni kua loga pehē e tau lagomatai, ka e uka foki ni e tau tagata kakano ha kua tau lahi e tau penisini ke o atu ke he tau vao. Loga e tau mena kua onoono atu foki. Ati kua tau lahi pihia e tau mena kai ne kua taute e tautolu ke he motu. Fakatatai atu ke he tau mena kai nei kua ta mai i fafo. Ka e ke moha e pihia, ko e falu ni a tau manatu nei kua fakakite, onoono atu foki ha tautolu a tau fuata he motu, kua nākai tokologa a lautolu ne kua lagomatai atu ki ha lautolu a tau mamatua ke he tau puhala moua kai. Kakano ni ha ko e kehe pauaki ni e tau gahua a lautolu ne fiafia ki ai. Ka e ke he taha he tau amaamanakiaga he fakatutalaaga nei, ke onoono ke he falu a tau puhala ne maeke ke tukutuku hifo e tau tau he tau mena kai ke lata mo ha tautolu a tau tagata. Mo e fakaohooho atu foki e Fakatufono ke lagomatai. Mo e gahua auloa foki mo e tau mau koloa, mo e tau tagata gahua fonua. Ke lali ke tukutuku hifo e tau tau he tau koloa nei ne ta mai ke he ha tautolu a motu. Ko e taha pulotu mai he matakau FAO, ko e ekekafo ko Vili Fuavao, ne pehē a ia, nākai kehe a Niue ke he falu motu foki ha kua uka e falu puhala gahua mua atu ke he tau uka he tau koloa, mo e onoono atu foki ke he heigoa he tau tagata kua manako ke gahua fonua. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, hane fai lali e faahi fenoga evaeva ke kumi puhala ke fakaohooho atu foki e tau tagata ke o mai ke he motu, mo e taha fakaholoaga foou ha lautolu ke lata mo e kitekite ke he tau tafuā. Ko e amaamanakiaga ke ta mai falu a tau koloa ke hulu mo e kitekite ke he tau tafuā, tau pokiata ke tuku ki tahi mo e tau koloa ke tapaki mo e fakamau e tau kifaga he tau tafuā i moana mo e tapaki aki foki e tau lologo he tau tafuā. Ko e tau matakavi ka toka e tau koloa nei ki ai kua onoono fakalahi e faahi gahua ki ai, to fakamatapatu ke he falu a tau kumikumiaga ke he tau tafuā ke he tau magaaho kua mole, mo e tau matakavi ne kua fa mahani ke kitia a lautolu ki ai. Mailoga he faahi gahua e tau tupe ke fakamole ke moua mai e tau koloa nei, fuafua ko e 10 e pasene he fafatiaga tupe katoa ke lata mo e faahi gahua he tau, ka ko e onoonoaga ko e tau tupe ka moua mai to lahi atu foki ke fakatai ke he tau tupe ka fakamole. Ko e mena ne kua mahuiga ha kua tokologa e motu maeke ke onoono hifo ki moana mo e kitia e tau manu nei, kua lahi e manako he tau tagata evaeva ke kitia. Ti ko e lali e faahi gahua ke fakalaulahi atu ki mua e tau puhala ke foaki e falu tau mena kua fiafia e tau tagata ki ai. Amanaki to hoko mai e tau koloa nei ke he mahina ka hau, mo e kamata ke fakatūtū ke he tau matakavi he motu ke fakaohooho e tau tagata ke fenoga mai. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu foki e tau fakaalofa ke he magafaoa ha Makaia Vilikoka, ke he ha mutolu a tau loto momoko.